Bono nimbwato goichana monte garrebia omomuro oyo momuro minto lakini rende omawa kanale kuruse Italia okumurama okomoroko moisia kera mwachite gochora omwachorete omojumbe goseno moisi mwachorete mogachoro omojumbe goseno moisia ngake mogote yemo gakoyo akoleki abangina kura so mogakoyo abagake bichuria so mogakoyo ijomanyete na ndoko moisia na baya ngai tata lakini rende gento neke kera yetu Egasi Eyagosinyete yakoraki asike abarayi bachoriri akoraki asike Zaheel Chanda asike n'abarayi bande bachoriri engaki yanje akoraki njaherete yakoraki. Your Excellency, thank you very much for coming to Nyaribari together with other leaders. We're very happy and grateful to the efforts that the government is doing to uplift the standards of our people. And going by today's mood, our people are indeed very happy. Mugogati. Wana chibe na chia nyingi ndo che ni tarende. Diko gande ko chia. Mbaya chibe yasa. Haya bwana, njina asirire moyo goyo. Shilingi 100,000. 100,000. Wapi makofi ya Dad Manduku?